Tere, kallid sõbrad! Ida-Virumaa on ääretult kauni loodusega paik, kus on fantastiline oma puhkust veeta. Seda võib julgelt pidada ka seiklusmaaks, sellepärast et selle jaoks on siin Eestis kõige ägedamad võimalused. Siin saab näiteks seigelda maa all ja hoopiski mäe otsas või siis näiteks vee peal, piiri peal või mõnel muul moel. Tänases saates ootab mind külla Ida-Virumaa turismiklaster ja kohe saame kokku Hannaga, kellega koos teeme tiiru Ida-Virumaal. Nii et tulge kaasa ja head vaatamist! Hanna, siin sa oledki. Vau, milline laskumine, oli hirmus või? Algus oli päris hirmus, aga tegelikult nii lahe kogemus, et vau, vaated ülevalt olid juba nii imelised, et väga äge. Nüüd me lähemegi koos seda seikluslikku Ida-Virumaad avastama, eks ole? Just. Et me olemegi siin praegu Ida-Viru seiklusmaa alguspunktis Kiviõli seikluskeskuses ja lähme vaatame, Airis teeb meile väikse sellise ülevaate, mis siin kõik pakkuda on, et läksime. Ida-Virumaa on seikluste maa. Airis, kuidas üldse tekkis Kiviõli seikluskeskus? Tegelikult see lugu hakkas juba 2000-ndate alguses, siis kui noored uljad noormehed arvasid, et talvel võiksid mäest üles ronida ja lumelauaga alla lasta. Loomulikult pidi selle jaoks siis kasutama jalgu ja see oli päris väsitav. Õhtuks siis juba oli plaan valmis, et tegelikult tuleb siia panna tõstuk püsti, et alguse sai kogu idee suusatõstukist. Ja täna meil on siin selline suur aastaringselt toimiv keskus. Milliseid seiklemise võimalusi te siin inimestele üldse pakute, et milline kõige ägedam atraktsioon siin sinu arust on? No mulle isiklikult meeldib trosslaskumine, et ikkagi Eesti pikim, kiirus on vägev, emotsioon on mõnus, et kindlasti on ta paljude lemmik, aga meil on ka selliseid natukese rahulikumaid, näiteks paadisõit sobib niimoodi rahulikult kulgemiseks, nautimiseks. Laste liikluslinn on väga mõnus, sobib kõigile. Põnevkivi kaevandus, ja mis on nagu meie atraktsioonide võib-olla eripära on see, et sa saad kõike ise teha, ise kogeda, ise proovida, ise õppida. See on lennukas, see tõuseb õhku ka või? Mõttejõul, et kui sa väga kõvasti mõtled, siis tundub nagu lendaks. Et seal saab kokpitis istuda ja täitsa sellise lendamise tunde ikkagi kätte saada suure tuulega. Aga Eestis on 4 aasta aega. Mis siin toimub aastaringselt? Mis talvel toimub? Talvel on meil suusakeskus. Meil on 4 suusanõlva ja lumelauapark. Ja me oleme aru saanud siis nende aastatega, et tegelikkuses eestlaste seas suusatamine ja lumelauatamine on populaarsust koguv ja meil on plaanis õppenõlva laiendada, sest et neid soovijaid talvel on nii palju, et nad lihtsalt ei mahu ühele õppenõlvale ära. Aga tegevust leiavad ka need, kes siis tahavad trikke teha ja natukese pikemaid sõite teha, et meil on talvel ka kõigi peale mõeldud. Kui kõrge see mägi siin on, et kui pika liu saab? Jalamilt on tegelikult mäekõrgus 90 meetrit ja kõige pikem nõlv on meil 700 meetrine. Nii et ikkagi juba üsna pikk. Ühesõnaga midagi igale maitsele ja igav siin ei hakka? Absoluutselt mitte. Millal te avatud olete? Suvehooajal oleme avatud 6 päeva nädalas, alates siis 17. juunist ehk tänasest. Ja meil on siin kohapeal siis kõik võimalused olemas ühe toreda päeva sisustamiseks, et meil on kohvik olemas, meil on atraktsioonid olemas, meil on puhkenurgad olemas, et selline mõnus suvine päev. Oo, vägev. Mis edasi? Nüüd on aeg minna maa alla. Eesti sügavaim elamus, Eesti kaevandusmuuseum. Läksime. Lähme.
me olemegi jõudnud kaevandusmuuseumisse. Eti, mida te põnevat te siin tulijatele pakute? Oi, meil on väga palju põnevaid tegemisi, et meil võib terve päeva sisustada ära ja isegi mitu päeva. Et muidugi kõige põnevam on maa-alune külastus meie giididega, kes on kõik endised kaevurid ja nad räägivad sellisest maa-alusest elust täpselt nii, nagu ta kunagi toimus ja mis praegu toimub. Lisaks maa-alusele on meil ka maa peal väga palju põnevaid tegemisi. Territooriumi ekskursioonid on meil väga palju, tehnikat territooriumil, siis on meil head koostööpartnerid. Meil on Adrenaator Grupp ja Alutaguse matkaklubi, kellega koos me pakume seiklusmatkasid, safarid, siis me pakume ka sellisele seltskonnale, matkajale pigem majutust hostelis, me nimetame retromajutuseks, 34 kohta. Siis on veel saun ja pakume toitlustamist. Me pakume toitlustamist nii maa all kui maa peal. Et grupp, kes läheb maa alla ekskursioonile, temal on võimalik tellida ka kaevurilõunat. Kui tahaks romantikat teha, siis võib võtta kallimaga kaasa ja minna sinna sööma alla. Või? Absoluutselt. Ainult, et ekskursioon on ikka koos giidiga. Giid on ka kõrval. Aga õhtusöök on juba küünlavalgel ja kahekesi sellises romantilises hämaras väikeste patjadega toolidel. Kui me oleme ikkagi praegu kaevandusmuuseumis, siis kui sügavale maa alla siin on võimalik minna? Meie maa-alune osa on kuni 8 meetrit. Osa inimesi nagu pelgab, et oi, see on nii sügav ja kole ja tegelikult on nagu kõrgelaega keldrid. Et mitte midagi hirmsat ei ole, kõik on väga turvaline, laudteed kõndimiseks, loomulikult väga kõrge niiskus on. Ja nii suvel kui talvel umbes +8 kraadi. Et kui talvel on väga külm, siis meil on hea soe. Kui suvel on väga palav, siis meil on väga hea jahe. Nii et igal aastaajal on meil midagi põnevat. Lisaks kaevurilõunale ja ka muuseumile on siin võimalik ka ju spetsiaalses seminariruumis kolleegidega midagi ette võtta. Absoluutselt. Meil nüüd avasime eelmise aasta augustis väga ilusa uhke saali. Siia mahub kuni 200 inimest teatristiilis toolidele ja laudade taha kusagil 180 inimest. Ja pakume ka sööke, õhtusööke, meil on ekraanid, kõik seminari tehnika on olemas, et seminari pidamiseks on meil nüüd väga-väga head võimalused. Aitäh, Eti! Uute kohtumisteni! Head reisi teile! Suur aitäh! Nägemist! Head aega! Head aega! Nii, Hanna, kuhu meie nüüd edasi? Nüüd me põrutame Toila suunas, aga tegelikult jääb sinna Toila tee peale veel mitu väga ägedat kohta, kus kindlasti peatuda. Sakamõis ja meie Eesti kõige kõrgem juga, Valaste juga, aga lähme Toila. Toilas on ka palju nägemist ja kogemist. Aha, sinna suunas, jah? Täpselt, sinna, otse. Lähme. Toila Orupargil on väga võimas ajalugu ja see on siiamaani üks enim külastatavaid parke selles piirkonnas, et mis on siin selle koha taust, mis inimesi siia toob? Ajalugu ja see eriline loodusilu, mis siin on ja selle kohta mina loeks teile ette ühe väikese loo žurnaalist, huvitav žurnaal 1936. Nimelt oli siis tsaaririigi üks 2 kõige rikkamast kaupmehest nimega Grigori Elissejev, ränkrikas kaupmees, kes saatis välja oma maakuulajad otsima omale suvituskohta. Nõudmised uue suvituskoha valikul olid suured ja arhitektid, kes välja saadeti, matkasid läbi kogu Balti ranniku, et leida midagi umbkaudseltki selle sarnast, millest unistas nende käskija. Siis jõuti järjega Viru rannikule, Toila orule. Siin polnud enam kahtlemist. Siia kohta jäi kuskile mujale mehitame. Et see on tegelikult vastus, et see lihtsalt ongi ääretult kaunis paik.
siin selles pargis on ka mitmeid erinevaid tegevusi, et mõni neist üsna eriline, ole hea, räägi nendest lähemalt. Eesti ajal, kuna see oli nii kaunis koht, siis ostsid Eesti kaupmehed ja äriringkonnad selle lossi, mis siin pargis siis oli, ära meie president Pätsile suveresidentsiks. Ja vot seda aega, kus see oli suveresidents Eesti Vabariigil aasta 1938, me saamegi näidata ja selles ajas saabki rännata. Et meil on selleks siis virtuaalprillid ja see on võimalus minna siis selle lossi juurde, mida me tegelikult kahjuks ei näe praegu. Et on ainult plats minna lossi katusele, käia lossi saalides, et midagi väga erakordset. Aga iseenesest selle pargi servas asub ju Toila spaahotell. Vahemaa on selline 300 meetrit ja sealt spaast on võimalik teha näiteks väikseid golfiauto ekskursioone. Park ise on väga suur, see on ainult natuke väiksem kui Kadrioru park. Ja tegelikult pargi põhjakallas on, või põhjaserv on siis meie rand ja sadam. Nii et mingis mõttes siis Toila pargis saab käia ka suplemas Toila rannas ja seal asub ka väga kaunis Toila mereresto Vahemere menüüga. Aitäh! Aitäh! Nii, Hanna, nüüd! Ja see ei ole veel kõik. Nüüd me läheme Sillamäele. Läksime! Jelena, Sillamäed on nimetatud ka salastatud linnaks, et miks see nii oli? Meie kandist leiti sellist maaki nagu graptoliitargiliit ehk siis rahvasuus dikteonema kilt. Ja Moskvas otsustati, et see kõlbab selleks, et kasutada, selleks, et saada sellest uraani. Selle sees on natukene, täiesti väga natukene uraani olemas, aga mitte nii palju, lihtsalt tol ajal muud valikut ei olnud. Ja kui Moskvas arutleti ja Stalin võttis vastu otsuse kasutada kohalikku maaki toorainena, siis sellest ajast Sillamäe kadus kaartidelt. Sellest on saanud selline salastatud objekt, mis oli seotud tuuma- ja sõjatööstusega. No Sillamäel on tõesti nii põnev ajalugu, et kust selle kohta lähemat infot saab? Sillamäe muuseumist. Sillamäe muuseum tegeleb sellega, et me uurime tausta, me uurime ajalugu ja me üritame seda edasi anda ka. Nii et just Sillamäe muuseum on see asutus, mis nii-öelda kergitab seda loori. No Sillamäe on 30 aastaga väga palju muutunud, et mida on siin uut ja põnevat ja mida on veel tulemas? Viimastel aastatel linn tegeleb hästi aktiivselt sellega, et parendada linna pilti ja siis sellega, et arendada turismivaldkonda. Ja seoses sellega meil oli renoveeritud merepuiestee ja see ongi siis meie visiitkaart, vaade mere poole sellest trepist. Ja teine suur projekt oli seotud siis rannapromenaadiga ja kolmas projekt on see, mis käib praegu. Muuseumi ümber ehitatakse suur teemapark ja siis saalid muuseumis on ka. Meil on ajaloosaal näiteks ja 50. tuba. Praegu neid remonditakse. Et nii, et sügiseks peaks tulema siis uus ekspositsioon ja siis teemapark, mis ka räägivad linna ajaloost rohkem ja siis näitavad meie ajalugu teistele inimestele. See Sillamäe promenaad on küll koht, kuhu tahaks üha uuesti tagasi tulla, tohutult ilus. Aga kuhu me nüüd läheme? Nüüd me läheme siit edasi Narva poole, aga tegelikult enne Narvat on veel kindlasti mitu külastamist väärt kohta, näiteks Vaivara Sinimägede muuseum, mis on just sellistele sõjaajaloo huvilistele. Ja tegelikult jääb ju Sillamäe Narva vahele veel ka meie superkuurortin Narva-Jõesuu oma võrratute spaadega, Meresuu spaahotell, Medical spaahotell, mida tasub kindlasti külastada, imeline koht puhkamiseks, iluprotseduuride nautimiseks ja otse loomulikult 9 kilomeetrit puhast liivaranda.
aga hakkame siis Narva poole minema. Hakkame minema, Narva on seal. Narva linn on meie viimane idapoolne killukene Eestimaast. Olga, kui kaugele ulatub Narva ajalugu? Tegelikult Narva on väga pika ajalooga linn ja selle rikkaliku ajaloo jäljed saab näha igal sammul. Jõepromenaadilt avaneb suurepärane vaate Narva linnusele, mis meenutab meile Taani ajast, siis ka bastionidele, mis oli rajatud Rootsi ajal ja kõik see barookne südalinn oli ehitatud tegelikult Rootsi ajal ehk 17. 18. sajandil ja Raekoda ka. Aga pärast Narva pommitamist aastal 1944 Narva ilme muutus igaveseks. Millised on veel need kohad, mida linnakülaline peaks siin kindlasti oma silmaga nägema? Kindlasti külastada Narva Raekoda, kus juulis ilmub uus virtuaalne näitus, kus saab virtuaalreaalsuse prillidega ja ka tahvelarvuti abil vaadata, milline Narva oli enne teist maailmasõda. Siis on avatud Põhjaõu, kus praegu saab ka ööbida ja pikendatud Narva jõe promenaad ja pikendatud kuni Rae silla tänavani, kus on loodud ka 5 krooni vaateplatvorm, kust saab nautida seda imeilusat vaadet Narva linnusele ja Ivangorodi kindlusele. Meil 2 korda päevas sõitab laev, mille nime on Karaline ja sõitab Narva sadamast Narva-Jõesuuni. Kindlasti külastage ka Kreenholmi, kus juulis ilmub uus koodidega marsruut, mille käigus saab lugeda ja ka kuulata lugusid Kreenholmis olevatest objektidest ja ka inimestest, kes on seotud Kreenholmiga. Ja need lugud on koostatud Narva linnapea poolt, Katri Raik. Istun linnapea toolis, tervitan ja kirjutan midagi nüüd siia külaliste raamatusse ka. Näited. Siin on tore olla. Hanna, see ongi see kuulus 5 kroonise vaade. Vastab tõele. Aga kuhu nüüd? Nüüd ma viin sind looduse keskele, Alutagusemaale, et läheme siit Narvast siis rohkem nii-öelda lõunasuunas ja vaatame, mida me seal näeme. Loodus mulle meeldib, nii et asume teele. Lähme. Lähme. Oleme täna koos Hannaga ühe väga-väga mõnusat päeva veetnud, palju toredat ja põnevat teada saanud ka ja oleme jõudnud nüüd Alutagusemaale. Hanna, mis siin selle koha just nii eriliseks teeb? Ja, et tegelikult praegu me olemegi täpsemalt siis Kauksis, et minu selja taga on Kauksi rannahoone, oleme siin Kauksi ranna promenaadil, et see on meie selline suvitajate mekka, et kui siin ringi vaadata, siis laulvad liivad laiuvad ümberringi, aga Alutagusemaa üldiselt, et tegelikult see on selline huvitav, natuke müstiline paik, et see on Eesti kõige hõredamalt asustatud ala üldse, et tegelikult 1 ruutkilomeetri kohta elab meil 3 inimest ja 1 karu. Et meil on siin palju loodust ja tegelikult Alutagusel on ka ju Eesti noorim rahvuspark, Alutaguse rahvuspark, kus saab just selliseid väga erilisi loodusnähtusi kogeda ja näha kriivad, struugad, puunid, et mida mujal näha ei ole. Samamoodi ka liikide poolest, et näiteks siin lendoravad Iisakus, et kes on lendoravate fännid, siis tasub Iisakus valvel olla. Aga üldiselt ongi tegelikult, meil on hästi palju loodust,
oleme praegu siin Peipsi põhjakaldal ja tegelikult Alutaguse maa ise on hästi-hästi suur ja lai. See on see koht, mida võib-olla laiem Eesti just rohkem teab, Kauksi, suvitamine Kauksis ja viimaste aastate jooksul tegelikult me oleme ka siia infrastruktuuri palju nii-öelda panustanud, et see ligipääsetavus, parkimisvõimalused, et see, et oleks hea, tore koht, kuhu suvitama tulla. Teil asub siin ju ka täiesti ainult täiskasvanutele mõeldud hotell. Vastab tõele, et Mäetaguse von Rosenspa, mis asubki siis tegelikult Mäetaguse mõisakompleksis tõepoolest mõeldud siis täiskasvanutele, ülimalt mõnus koht just looduse keskel rahus olla ja võib-olla just nendele lapsevanematele, kes tahavad sellisest igapäevasest kisast-kärast välja saada, ideaalne koht, kus aeg maha võtta ja ümbruskonda nautida. Minu ümbruskonna nautimine tavaliselt on see, et ma ikkagi teen mõned nobedamad sammud ka, et mulle meeldib sporti teha, et mida sa soovitad mulle, kus siin kõige parem oleks ennast liigutada? Kui sa oled diskgolfi fänn, siis Alutaguse maa ja tegelikult Ida-Virumaa üldiselt on diskgolfi sportlastele ideaalne koht, et tegelikult meil on hästi palju siin radu ja paar ikkagi maailmatasemel rada nii Mäetagusel endal kui ka siis Pannjärvel, kus siis tänasel päeval ikkagi saab korraldada ka maailma tasemel võistluseid, et seal saab oma sellise sammud saab kindlasti täis tehtud ja loodust samal ajal nautida.